Belai hambai. Tini chini Tipra Mothani wngwi chini Takarjala Community Hall o bo tini main agenda hwnkhe obono chini joto monitoring committee. Chini ADC, TTADC government bai je notify khaijak, je monitoring committee no twi chwng tini o jaga achuk laikha. Actually obono chini amchaini development ni bagwi chwng tini o jaga o kaham discussion bo wng laikha. Because tini chwng chini main agenda obo chini omono chini public ni bagwi chwng development, public no bahai khe service kaham rwi man, chini bwskangni je nasikmung Greater Tipraland twibo chini discussion kaham laikha oro. Tangwi himale chwng oro nugo kisu kisu miyarokni simi chini o amchaio kisu BJP leader rok, koyekjona neta, niji sak sakni neta hwnwi approval riwi je BJP ni writing pad o khaiwi VC o thangwi panchayat office o thangwi bak bak lai hwn khana o, ebong chwng amtwi copy bo nukha. Hwnkhe omo hai illegal samung rok omo wngkha area o kaisa atongko srishti khaimani kwlai. Karon chini kuno oro notification kwrwi bo omo ADC ni under ni je village committee rok ADC will decide. ADC notify rwnai. Hwnkhe omo hai khe oro nugwi tongo atongko srishti wngwi tongo. Omo tei tini chwng discussion bo wng laikha. Chini obono karon hwnkhe jeta chwng bahai khe chini upcoming chini je bwskangni ADC village committee rok wngya, wngwi tongkha. Omo to belai tamo hwnai Tripura jeni democracy gonotontro pura pai thangkha hinwi sai mano. Age tamo sa tabuk borok ang thangnai Bidhan Sabha o kati saka. Jeta ADC village committee 2 bosor ni upor wngwi thangkha je tini borok ichhakritoni babe khaiya wngwi tongmani. Omo sana thangkhe belai tamo hwnai Tripura rajyo o tongwi khe gonotontro desh o tongwi obo kunu dini moti sombhob ya. Karon borok tamo sa age ADC chini village committee election jongmani jora phuru, aphuru chini Reang je refugee phainai rok je tamo hwnai bono resettlement borokni vote kaya hwnwi borok aphuru court o borok aphuru reject khai. Kintu vote kaya hwnkha hwnkhe bahai khe ADC chini je state ni election, assembly election, omo khe bahai khe khai mankha. Khe kaje obo jesa phano wngna nangnai, aro omo jodi wngya hwnkha hwnkhe kintu chwng o jaga o case no chwng omo hai khe chwng samung khairwi maya. Ar chini village committee borok khaimaya hwnkhe je approve rijak, obono borok gosi mana nai. Hwnkhe omo gosi mana ar tangwi chwng oro beneficiary nukha kwbangma thangnai bosoro je borokni pukur kwrwi, je borokni kheto kwrwi abono pukur rio, je borokni mura kwrwi anoso bagan rio. Omtwi khe chwng tei chwng omtwi khe tei illegally chwng tei amo hinwi sujug riliya. Because age chini oro public representative kwrwi o 12 Takarjala o tabuk wngkha chwng chini MLA wngkha, ang MLA wngmani yagulo ang omono sao, omo hai illegal samung kunu chwng khainani riya. Chwng BDO no thangwi saikha, chini oroni agri ni SN bo saka je chwng will not tolerate. Chwng tei tolerate khailiya amo hai illegal samung. Obono twi chini discussion laikha, ebong chini Tipra Motha ready tongo, upcoming o chwng jesa khe phano omoni biruddhe chwng bachanai, omo hai no chwng kunu chini takhuk sujug riya. Karon chwng ukhli BDO no saka, BDO ni thani chwng kok salaikha, BDO kok salaikha je borok manani ujuggo bono nwng mari. BPL je borok manani juggo nwng bono marinai. Oro party khaio ni ain tini tamo hwnai bono Congress khaio, BJP khaio, CPM khaio, Tipra Motha khaio, dos no nai. Matter khe kaisa no tongo, chini Tiprasa je chwng jebabe bui bai dirgho 70-72 bosor omo jebabe deprive khaijak tongkha, oboni hoite mukti mana bai chwng tini o jaga jotono party khaio. Karon chwng niji bektigoto wngnani bai kunu. Gam bai chini agenda obono chwng bwskang dino thansa khai chwng bai khe lorai khainai, omo hai je jonobirodhi borok rok bai. Kaibwswk bisini tini manjakha oro? Kaibwswk? Chini oro actually 17ta bisi, chini Jompuijala block ni bisingo ani 12 Takarjala 17ta bisi tongo, omo twi chwng tini achuklaini achukha. Chini bwskang haini hai tongphuru kaisa ang chini Belbari block o, chwng miya bo thangna kok salaikha, bwskang dino chwng ayang ta kaisa. Omo hai khe chwng chini monitoring committee members rok bai khai chwng kok salani chwng ekta kok lama twi. Ar protekta ang MLA wngmani yagulo, amoni tabuk ani bwskangni je main, tabuk chini schedule tongnai, protekta bisi, protekta chini je panchayat office, oro thangwi ang niji visit khainai, karon jeto jagao chwng nugwi tongo, onek somoi panchayat secretary rok thikbabe samung khaiya, onek somoyo chwng, mane tamoni bono ekta nugo je dispute nugo, ekta omo hachal khai nugo, obono chwng bahai khe closely samung khaimanai, obono twi karon kwma jagao corruption wngwi tongo, obono twi chwng ang protekta.